daripado Nabi mamakaikan sifat nan ompek. Nan partamo sidik, nan kaduo tabligh, nan katigo amanah, nan kaompek fatonah. Amar ma'ruf nahi mungkar karajonyo. Kuek manyuruah ka nan ma'ruf, copek manogah ka nan mungkar. Adopun pangulu manuruik adat, ibaratkan kayu godang di tangah nagari, ureknyo nan kuek tampek baselo, batangnyo nan gadang tampek basanda, daun nan rimbun tampek bataduah di wakatu hujan, tampek balinduang di wakatu paneh. Nan akan mahukum adie bakato bana, indak ka kuniang dek kunik, indak ka lomak dek santan, andai basobok di nan bak kian. Katehnyo kok indak bapucuak, ka bawah indak baurek, di tangah-tangah dilariak kumbang. Tanai makan sumpah biso kawi, ibaratkan karakok di ateh batu, iduik sogan mati tak namuah, alamaik badan ka taniayo. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Mulonyo sumua ka dikali, mulonyo rantiang ka dipatah, mulonyo dunia ka diuni, telah maninggakan hukum Datuak nan baduo. Nan partamo, hukum pado sorak, yakni hukum pado sorak mamakai syariat jo tarekat, cukuik makrifat jo hakikat. Nan kaduo, hukum pado adat, yakni anam pancarian kato. Nan partamo cupak usoli, nan kaduo cupak buatan, nan katigo kato pusako, nan kaompek kato mufakat, nan kalimo kato dahulu, nan kaanam kato kamudian. Disobuik cupak nan duo, dibilang kato nan ompek, dalam tambo ado tasuo, di sinan paham mangkonyo topek. Rumah gadang dibari bapintu, nak tarang jalan ka hilaman. Jikok dibalun sabalun kuku, jikok dikombang saleba alam, alam takombang jadikan guru, ambiaklah itu ka pidoman. Nan banamo cupak usoli, cupak papek gantang piawai, bungka gonok taraju batua, indak buliah dipaliang-paliang. Sacupak 12 tayo, sagantang kurang duo 50. 20 yang wajib pado Allah, 20 pulo yang mustahil pado Allah. Ompek yang wajib pado Nabi, ompek pulo yang mustahil pado Nabi. Jadikanlah itu ka pidoman, nak salamaik dunia jo akhirat. Nan kaduo cupak buatan, nan biaso nan bapakai, nan batiru nan batoladan, naiak di jonjang nan di bawah, turun di tanggo nan di ateh. Salah tarik mangumbali, salah cancang mambari pampeh. Salah ka manusia minta maaf, salah ka Tuhan minta taubat. Bunuah badiat, satapak tiado lalu, satumik tiadonyo suruik. Sampai ka Mokah Madinah urang mamakaikan. Dibilang kato nan ompek, nan partamo kato pusako, sonang ati santoso tampek, salamaik pargaulan rumah tanggo. Nan kaduo kato mufakat, saiyo urang nan basamo, elok sapaham sahakikat, supayo adat naknyo santoso. Nan katigo kato dahulu, kato dahulu kato batopati, elok ta'aluak ka pangulu, kobek harek buhuanyo mati. Nan kaompek kato kamudian, kato kamudian kato bacari. Dicari kato kamudian untuak panopati kato nan dahulu, tagah naraco jo gantian, palinggek dalam nan taguah. Rang Padang marantang banang, dipunta-punta dilipek, dilipek lalu dibatigo. Jikok dirantang namuahnyo panjang, elok dikumpa naknyo sikek, ambiak sakadar ka paguno. Ramo-ramo sikumbang jati, kotik indah pulang bagundo, patah tumbuah ilang baganti, sako disalukan ka nan mudo. Tanah merah manganduang perak, tanah putiah manganduang intan. Dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun ka kamanakan, warih nan sajak dahulunyo. Anak akiak ateh dalimo, dibawok anggang sabiluka, kaciak dibari banamo, kini dibari bagala. Dulu banamo Muhammad Irfan Yasman, kini bagola Datuak Tunaro nan Batuah. Marpati tabang ka Jirek, inggok di Talago Gadiang. Pangulu rajo bajalan badaulek, pangulu bajalan basisampiang. Nan ka manjadi sampiangnyo, Safriadi sabagai monti, dubalangnyo Delviano, pagawainyo Arwino. Nan taunjuak mintak dijawek, nan taacuang mintak dek batarimo, dek Datuak basamo-samo, ikolah sombah pado Datuak. Lah sampai dek Bapak? Bilang alah, Datuak. Sapanjang pasambahan Bapak nan lah tibo kapado ambo, iyolah kato sabananyo. Tapi samantang kok baitu, supayo nak saikek sabarumbuang, nak satali sajinjiangan. Ambo ambiak kato Apak jo baiyo, ambo lega rundiang jo baukua, sakutiko ambo baiyo mananti Apak. Mamakai. Oh, Apak ambo nan tuo-tuo.